y geladoras noches. La fiesta de carnaval no continúa. Ya sé, niños, que mañana tenéis clase. Ya sé, padres, que mañana tenéis que trabajar. Pero como bien he dicho al principio, la fiesta continúa. Vamos a aquí estos padres, curas y demás, venidos incluso desde Radio Vaticano. Vamos a haceros unas coplas de carnaval. Mezcla de canciones, mezcla de jotas, valses. Y algunas nos metemos con, entre otros, el alcalde. Lo sentimos, nos lo han dado escrito. ¡Empezamos ya! A una chica en el baile le vino el gusto, pobrecita, las bragas como las puso. Corcho con corcho, caña con caña, tú eres la reina de mis entrañas. ¡Ole! A tu madre le llama la vaca loca, a tu padre el cabestro y a ti la choca. Corcho con corcho, caña con caña, tú eres la reina de mis entrañas. Queridos hermanos, no es copla de carnaval aquella que no critica, pues la copla como tal ha de ser para criticar. Este año el ayuntamiento, al menos para mi gusto, no nos da casi disgustos. Gobiernan con fundamento, pero que no se confíen en que los voy a halagar. Pues como ya bien he dicho, la copla es para criticar. Una chica en el baile se lo chupaba, caramelo de menta que le gustaba. Corcho con corcho, caña con caña, tú eres la reina de mis entrañas. Si algún día te quise fue por el pelo, y ahora que estás pelona ya no te quiero. Corcho con corcho, caña con caña, tú eres la reina de mis entrañas. La plaza tiene tres calles y una carretera nacional, plagada hasta de escalones, por eso la gente dice, la plaza de los cojones. Mes de mayo de elecciones, ¿cuántas inauguraciones? Propaganda, propaganda, populismo, truco o trato. Y así, hurga que hurgando, aún no la hemos metido y ya la estamos sacando. La papeleta del voto, que sois unos malpensados. El gobierno que tenemos es de mayoría absoluta. Y los repartos también son de mayoría absoluta. Hacen las obras como quieren. Nos comen con los impuestos. Y si hablas, te denuncian. Vale más boca cerrada que sentarse en el banquillo. Cada vez que te pones la falda blanca, el palito de medio se levanta. Corcho con corcho, caña con caña. Se me aletarga. Corcho con corcho, caña con caña, tú eres la reina de mis entrañas. Este año el carnaval se ha presentado animado. Con esmero y alegría lo hemos celebrado. Una vez irás hermosa y otra vez echa una facha. Pon pingando a los ediles, al alcalde y al ayuntamiento, a las monjas y a los curas, y a las rubias atrevidas. A todos los del gobierno, también a la oposición, y si te parece poco, también a tu familia. Di que la plaza es muy fea, que las farolas no lucen, que añoras aquel viejo empedrado, tan sucio y tan desgastado por el rodar de los coches. Que te gustaba el edificio de aquel viejo ayuntamiento, que te gustaba el cemento donde bailaban tus padres. Di que las calles son feas y el transitar es casi imposible, y que añoras aquellos pollos de piedra que estorbaban a un capullo. No hables del paro y crisis y no seas tiquismiquis. Cállate y fuma un cigarro. Y si Ñupi no te deja a darle unas caladas, sal a la calle con Vania, que está de buena y de burra que se espanzurra. Tenemos que trabajar, que lo dice don Mariano. Son solo 2 años más llegar a 67.
y que vengan muchos extranjeros, muchos, y que subvencionen Las Vegas y regalen preservativos, porque ellos serán los únicos que solucionen los males. Y así termina la copla, que no pone verde a nadie, solo pedir como todos una vida mejorable y un poco de champán, y que tengamos trabajo como el sastre de Tarzán. Que quieren unas coplillas, que digan solo verdades sin buscarle las cosquillas. Si miramos los carteles, no hay bares ni industriales que financien el evento. El alcalde Alistano le tenemos que decir que sin el ayuntamiento también se puede vivir. Que ya lo tenemos muy visto a currar como nosotros, aunque sea de albañil. El jefe de la oposición es un tío de bigote, aunque parece muy serio, no le falta la alegría. En estos tiempos de crisis, no pagues para follar, sale mucho más barato a la burra en el pajar. Tengo patillas, pero tengo un limpiatubos que me llega a las rodillas. Arre cristal, arre cristal, la que hemos preparado, con la jota y con falsa que hemos inventado. Como el carnaval se acaba y es la hora de la cena, ha llegado aquí el momento de soltarse la melena. A esa partida de calvos, viudos de Doña Sardina, para terminar el entierro, una cosa le diría. Calvo es el panadero, como calvo el ambulanciero, y el presidente del grupo, que es un calvo con salero. Lo gastan en escabeche y lo ahorran en champú. ¡Ay, cómo os luce el pelo! ¡Ahora no decís ni mu! Aquí se acaba el entierro, es la hora de cenar. Y llegado el momento, vamos todos a reventar. Tengo una novia, señores, que la llaman la tetuda, con las tetas frega y barre. También su a la mula, ay, requista, requista, la que hemos preparado, con la jota y con farsa que hemos inventado. Ella tiene cuatro labios, dos arriba y dos abajo, los de arriba pa' problemas, solución con los de abajo, ay, requista, requista. Mejor que Reyes. Dicen que la pena mata, y a mí me mata la ausencia. De coplas con desparpajo, con salero y con esencia. Aquellas coplas picantes que hicieron otros copleros, lo que hablaban del alcalde y removían cimientos. Las coplas de antaño eran estímulo para el alma. Estas que hacen ahora solo son mariconadas. Siempre se vio criticar al alcalde y concejales, forma parte de su sueldo
y no se lo quita nadie. ¿Dónde se ha visto ese modo de enterrar a la sardina? La dejáis sin carnaval, sin sarcasmo ni ironía. Dicen que la pena mata, ya se acaba el carnaval, pero me quedan las coplas, aunque algunos sienten mal. Gracias a todo el pueblo, gracias al ayuntamiento, por haber confiado en nosotros durante todo este tiempo. Por eso y por la sardina, no paro de clamar, que viva por muchos años mi querido carnaval. Hombres y niños y mujeres, y a todos en general, que otro año, si Dios quiere, nos volvamos a juntar. ¡Ay, ay! Se me ha muerto la pila y los huevos van de luto. Ábrete de piernas, chicas, para enterrar el difunto. ¡Ay, requista, requista, la que me has preparado! Con la cuatro comparsa que te vas unesao. La luna sale de noche y el sol al amanecer. Y yo salí todo el día sin un coño que comer. ¡Ay, requista, requista, la que me has preparado! Sale Tomás allá al baile va. En domingo por la tarde sale Tomás allá al baile va. Todo el almozo le dice, le mira Tomás sale de que está preñado. Y al juez se va. El lunes por la mañana sale Tomás y al juez se va. A denunciar a los mozoleres porque le han dicho lere que está preñada. A denunciar a los mozoleres que le han dicho lere que está preñada. El señor juez le contesta, mira Tomás, ¿qué vas a hacer? El señor juez le contesta, mira Tomás, ¿a qué vas a hacer? Deja a los mozos que hablen, le si está preñada, le aguantaré. Deja a los mozos que hablen, le si está preñada, le aguantaré. Al cabo de 9 meses nace una niña como un clavel. Al cabo de 9 meses nace una niña como un clavel. Se parece a los raneros de él, al señor cura de él y al señor juez. Se parece a los raneros de él, al señor cura de él y al señor juez. Muchas gracias. Gracias. Todos. Nos encontramos aquí otra vez después de una pausa de varios años, con aires renovados, con la sana intención de contribuir a la recuperación de otra de nuestras tradiciones, los carnavales. Como sabéis, hay un grupo de gente joven, del pueblo o arraigada en él, que han tomado un gran interés en la consolidación de esta fiesta. Por lo que nosotros tenemos no solamente la voluntad, sino también la obligación de ayudarles en todo lo posible. Y por eso hoy nos encontramos aquí. Aunque en esta ocasión el dolor y el sufrimiento nos embarga, en estas horas tan tristes en que despedimos a nuestra afinada, a nuestra querida y amada sardina,
Su fallecimiento, tan inesperado como doloroso, debido a aquel sorprendente suceso. ¿Quién nos lo iba a decir? Cuando la pasada noche nos disponíamos a celebrar la cena, para festejar el éxito obtenido con la llegada de nuestra ilusionante caravana de mujeres, que tanta alegría derrochó entre los vecinos del municipio, especialmente en esos cincuentones que tanto han disfrutado con sus atrevidos y afectuosos favores. Esperamos que los mismos contribuyan al aumento de nuestra maltrecha y disminuida población, con la aparición de alguna que otra barriguita. Nadie esperaba este luctuoso suceso, nadie esperaba este terrible desenlace, lo que parecía un simple traspiés, un simple mareo, una simple desenfadada turca, se convirtió en esa gran borrachera, en ese coma etílico, en esa agonía histórica. Ha sido un golpe muy fuerte, muy duro, un golpe mortal, del que no sé si podremos levantarnos. Después de 6 horas en la unidad de cuidados intensivos, donde se aplicó toda clase de terapias, lo más avanzado de la ciencia, pero nada, imposible llevarla al quirófano, no aguantó y en pleno traslado reventó el hígado, con el desenlace que ya todos conocéis. El equipo médico se vio impotente, como se vieron impotentes también algunos de nuestros mayores con la caravana de mujeres. No se pudo hacer nada. Podréis figuraros cómo se encuentran sus apenados padres, don Carnal y doña Cuaresma. Don Carnal, ese caballero tan gentil, tan simpático, tan galante, amante de las damas y que tanto disfrutó con nuestra caravana. Y doña Cuaresma, esa señora tan buena, tan pulcra, tan beata ella, tan honesta, tan recatada. No podéis imaginaros cómo se encuentran. Para ellos no hay consuelo. Ha habido que proporcionarles una sobredosis de aguardiente y marrasquiño, ocasionándoles una considerable moña. A estas horas todavía están durmiendo y cuya indisposición, como os podéis figurar, no les ha permitido asistir a este fúnebre acto. Solamente hace 2 días, que comenzábamos esta fiesta, llena de esperanza para muchos, que esperaban el comienzo de una nueva vida, con la llegada de aquella maravillosa caravana. Y ya veis cuál ha sido el desenlace. No nos olvidaremos nunca de ella, de nuestra querida sardina. La tendremos presente en nuestras oraciones y la echaremos mucho de menos, sobre todo en el mes de agosto, ese, su mes preferido, la sardina agostina. Ese triste y apenado mes, tan caliente, tan verbenero, tan fiestero, ¿qué va a ser de él? Y sobre todo ese día 13, en el barrio de la Atalaya. Sin ella, la fiesta y la verbena ya no serán lo mismo. Todo se ha teñido de luto. Damos también el pésame a esos desconsolados vecinos que tanto disfrutaban con la preparación de esta fiesta. Para ellos, la vida ya no será igual. Ya no tienen consuelo. ¡Unámonos todos en su dolor, a la vez que hacemos votos por la pronta recuperación de don Carnal y doña Cuaresma, con los que siempre estaremos! Ustedes comprenderán que, dadas las circunstancias, no se recibirá el pésame. Además, la mayoría ya han pasado por el tanatorio y ahora, seguidamente, procederemos a cumplir con la tradición cristiana de dar sepultura a nuestra hermana, a nuestra querida sardina, y atendiendo a su explícita voluntad, procederemos a su incineración. Y como vulgarmente se suele decir, el muerto al hoyo y el vivo al bollo, por lo que acto seguido procederemos a la degustación del sabroso escabeche que hemos preparado para el evento, esperando que todos nos acompañen. Nada más, muchas gracias. Padre, proceda con la ceremonia. Por favor, que suba el padre Daniel. Dale, Señor, el descanso eterno y brille para ella la luz eterna. Que su alma le dé todas las almas de los fieles difuntos, descansen en paz. Amén. Ego te absolvo, peccatis tui,
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.